Le dirigeant des Nouveaux Démocrates, Richard Duval, s'est dit conscient de l'attente de la population. Il souligne cependant que la tâche s'avère bien plus dure que prévu, vu l'état dont l'ancien gouvernement a laissé le pays. Il demande ainsi la patience et la compréhension des Mauriciens. Zordi, nou bizin fier. Nou bizin fier ki, avek lekip di sanzman, nou finn kapav restor lademokrasi. Se pou sa ki nou dir ki lepep, zot bizin ena pasians. Zot bizin ena pasians, parski sa gouvernman ki nou'nn pran la, kan nou'nn rantre, nou'nn trouve kalite dife ete. Dife ki fer? Parski nou'nn gagn enn gouvernman avan, enn gouvernman piromann ek bann MSM, manier ki zot inn zer pei la. E zordi kan nou pe rantre, nou pe trouv lasann. Zis lasann ki nou pe trouve. E nou bizin konpran ki li pa fasil. Li pa fasil rekonstrir enn gouvernman kouma MSM inn kite ek nou. Donk, zot finn defons lakes. Kan ou kante, lerla ou konpran ki kalite problem ena dan sa gouvernman la. Me mo demann zot pasians. Mo demann zot ena konfians. Ashok Soubron, un des dirigeants de Rezistans ek Alternativ, est revenu sur l'histoire du 1er mai et l'importance des travailleurs dans la construction du pays. Il maintient que le 10 novembre dernier, les travailleurs mauriciens ont jeté les bases d'un des plus grands chantiers de transformation du pays. 1er me vedir se enn zour kot nou realiz ki travayer ki kreater larises. Nou finn transform pei la. Se travayer ki'nn poz premie pier pou le drwa sindikal, pou le drwa politik, pou le drwa a lindepandans. Se travayer ki'nn poz le premie pier pou bann drwa travayer ki'nn gagne dan bann lane 70. Boukou dant nou inn tonbe, nou bann gran fami inn tonbe. Zordi se zour pou nou rapel sa osi. Me le 10 novam, laklas travayer an antie, li pa'nn tom dan okenn divizion kominal, li'nn repoz premie pier pou amenn enn bann pli gran transformasion dan nou pei. Nou pa'nn zis tir mafia, nou pa'nn zis tir pouritir, nou'nn osi poz premie pier pou pli gran transformasion depi lindepandans nou pei. Le député Prime Minister Paul Bérenger s'est aussi exprimé sur la situation économique. Il trouve que des mauvaises surprises se dévoilent à tour de bras. Il maintient cependant que le redressement du pays a été enclenché et suivra son cours durant le mandat de ce gouvernement. Depi 5 mwa, ou'nn gagn lokazion realize ki zot inn fer ar sa pei la, pena enn lot mo ki krim. Krim! MSM pandan 10 an inn komet kont sa pei la. Krim! E azordi, nou pe bizin netway tou kiksoz, redres tou kiksoz. Pli nou fouye, pli nou trouv malpropte, pli nou trouv linkonpetans. Nou pe travay nwit e zour. Pa ekout dimoun ki dir ar ou, vremem kikenn inn dir, zame inn ena sanzman dan sa pei la kouma sa dernie 5 mwa la. Nou pou kontigne, me nou ena 5 an pou nou aplik nou program. E nou pou aplik nou program. Nou'nn koumanse, nou pou kontigne, nou pou termine. Boukou, boukou kiksoz inn fer dan sa 5 mwa la. Koripsion! Financial Crime Commission pa kone kot pou met Nene. Bann institision, nou pe redrese enn par enn, a koumans par parlman. Boukou sanzman nou'nn amene an 5 mwa. Bizin kontigne, bizin akselere, bizin termine dan sa 5 an ki divan nou la. 169 jours après que le gouvernement ait été élu, le Premier ministre constate que beaucoup a déjà été fait. Le docteur Navin Ramgoolam soutient que bien plus reste à faire, mais que le bilan de l'ancien gouvernement est un lourd fardeau à porter. Il maintient cependant que l'équipe gouvernementale a 5 ans pour réaliser le programme électoral et qu'il le fera. Ou kone zordi fer 169 zour ki nou o pouvwar. 169 zour. E nou'nn fer boukou dan sa 69. Pa kapav fer tou enn sel kou, li inposib. Nou manda pou 5 an, li. Les mwa donn nou de trwa lexanp. Premie zafer nou'nn fer, nou'nn bizin fer enn odit, premie priorite, enn odit pou get sitiasion finansier nou pei, dan ki sitiasion nou pei ete. Zame nou ti krwar. E kone dan konbien zour nou'nn fer sa? Dan 26 zour, pa mem enn mwa, dan 26 zour, mo finn dir ou ki sitiasion ekonomik nou pei ete. Leta lekonomi. E tou Morisien kone zordi. Gaspiyaz, piyaz zot inn fer. Zot inn defons lakes. Zot inn fer enn det ki pa kapav soutenir. Ou kone ou kan ou pran enn loan, kan ou fer enn det, bizin repeye sa det la. Pena nanye gratis. Zot inn inprim lamone. Zot inn fane fer ou krwar li pe donn ou kas, ler gete ou kas mem ki li pe done. Li inprim lamone, kokin lamone. Dan Covid, kan ou pe mor, zot pe kokin lor medsinn. E zot inn fer enn politik de vanzans, parey kouma Betamax, BAI ek lezot, e ou'nn bizin peye par miliar. Mo trouv Baden koze, li pa dir ki so responsabilite dan fer gouvernman perdi kas.